last tonight. I'm a couple hundred miles from Japan and I was thinking I could fly to your hotel tonight. Evidente felice tardi bombini di ben eseguimento di buchi di conoscimento. Avete già vierne a sa weekend sta cercando fin di siman di ave trove non sin un segmento pa bu carga cu informazione. Passina botam e proia sa algo cu nota pa te sa dici. I e topico di ave ta facile. Conosce bo mes. Bo bibiano no conosce nos mes en realmente. Ita difficile pa nos pro explica un vende che non sta. La visa vos bai busca un trabau e de entrevista nanto pun trabu. Contami un tiki di bo mes. E o piende te kita pegana e parti aki pa sobra simplemente nang non sa com explica correctamente che non sta. Puyes mi ding algun tip pa yudabu ku esaki. Pa sobra ora bono conoce bo mes facilmente de si bono sa kem bota ta hopi mas fácil pa bokai din depression. Of si bono sa kem bota tambe e ta si mas difícil pa bo porta confidente. Ok. Bo por conoce bo mes din tres diferente forma. Bo por asi uso di un SWOT analiza of bo por asi uso di un plan di action personal of un plan di desarrollo personal. Simplemente si bo Google esa kinang bota am haya mas informasyon di esa kinang i yenando e tabel nang aki bota konose mas di bo mes. Si no swak e prome potret, esta e potret di SWOT analiza, un analizasyon di SWOT. SWOT ta para pa streng desbo kansa nang streng desbo parti nang fuerte way bo parti nang weakness bo parti nang ntiki swak ou e oportunidad nang kubotin itay e kos nang kuta strobabu bo threats nang e kos nang kuta strobabu pa bo yega na e kos nang kubok e logra. Si mi dun un example di mi mes pa bo super comprende e SWOT analiza con eta funciona ta simplemente la gami cu e parte di papia mirando cum mi va piando what we craft papia si mi iena eta building e parte S di SWOT mi da gusta papiamento pero mi weakness ta des e vei ta cu tur ora mi ta papie correctamente si un tur e palabra nang di nos ortografia o un oportunidata pa mi train mi mes hasi esaki. Anto el lo cual ko ta serba mi ta mi focus. Si mi nota echt ke da riba je ke da focus pa mi logre, mi nota logre. Pues esaki simplemente bueno por así solamente, bueno mi estrategia solamente ku bo mes personal ki ko ta bo parte nan fuerte, bo parte nan débil, etc. Pero bo por así ko cualquier cosa me, cualquier meta ko botin tur cos. El plan di action, si no swak edi dos potret, e plan di action e tambe e di tres potrat e plan di desarrollo personal tambe bo porasi e saki pwesta ki dana abo quadi e tres formula nang aki bota uza pa asna bo konose bo mes mas tanto. Pra ora ki bang wak un video kamina no se mira un example di kong nanta yena e SWOT analiza. Broken stones, broken lightning. This house of doubt is what we know. Chasing down the silver lining. Wounded minds and wounded souls. Ooh, ooh, we are coming home. We are coming home. Ooh, ooh, we are coming.
are coming home. Screaming mice all around us, safe and sound like the rhythm of snow. Oh, young dreams. Created using Powtoon. A cinema sobre Amira, um vídeo tocando de SWOT analisa com Nanta Yena e Saki corretamente e a cinema é amplo também e a combo por Yena personalmente tem boa vida, se é para conhecer bom mês, opa, Yena Saki na um momento que botin ando para o tiki-tiki botar o bache para o lugre. Pro a parte de SWOT analisa of a plan de ação personal of a plan de desenvolvimento personal. Também tá muito importante para você Kiko tá bo norma e valor nang assim é bo por conhecer bo mais fácil o piende a trobe nossa é diferença entre norma e valor. Valor tá simplesmente uma palavra e norma tá e frase. Se me tenho que exemplo, por exemplo, valor tá respeito, então é bo norma por vira, por exemplo, mester respetar tur autoridade of mi mester respetar mi maior nang pois if norma ta e frase ando e valor ta e palavra por exemplo respect amor e esa que nang pois so pi importante pa bo sabo norma e valor nang pois naturalmente esa que ta hopi importante pa tur yendi e orvo ta claco e parte aqui. Praticamente, bo conhece bo mes kaba e pa botin turcos den uno lota greci bo por skibi un autobiografia di bo mes ya sine botin turcos lo papel e bo saking bota e naturalmente si bun bota lese saki bebira algo di bo ando to opi mas facil pa bo presentana un otro ken bota. Ok? Naturalmente, esa que no te simplemente va a botar ken bota. Pero também está muito importante para você, ou você vai preparar para gesprek de trabalho. Porque assim você vai vender para o mês mais meu, porque você sabe quem está, mas assim também você tem mais confidência. E aqui está muito tur coisa que não sabe quem pode tocante de erro que de conhecimento, não se espera de assinar mais. E assim você também vai trazer para o estar não necessário, para assim você conhece o mês mais meu e você apresenta o mês mais meu, não outro também. E agora que nós vamos para corte comercial e chiste nos também com mais em hashtag Sigimi, queda conosco.